Kanay usa oh, hag. Hag, titik, hag. Hag manok ba kana? Dako kana ba kana? Kana ba kani dako kana kani. Hag ana. Duol. Na. Hag jud, hag sige hag. Hinay. Adlo ka? Ha? Nyon sa manok. Giblian ka tara gi kuha din dira. Takpa. Takpa rin manok. Oh, tuloy ka na mo. Sige man na. Sit down ang manok. Ayaw, giyaks, imong gikis. Ew. Yun saan yung titik? Hey, ayaw, ay, dirty mo na. Ew. Ayaw, lagi. Hag lang. Ay, sige, hag lang, hag. Ana. Kubusa. Natuhikan ka. Wadi lagi. Ayaw, lagi, mahadlok. Sus, kuyawan sa mama. Uy.